Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo li na canal. Hoje na nha lado como convidado especial tem Luz Vieira, rapacinho com cheio talento, um artista, embora ele tá atxa ma ele é ka artista. Calma. Tranquilo? Yeah, sou campeão. Bom que você tá sentindo? É, sou campeão, sou tranquilo, agradecido por esse momento. Então, vou curtir o lugar que me trazeu? Yeah, claro, imagina alguém tem um Paris, tem a mostrar um Paris. Me quer para mostrar aquele lugar. Yeah. Pessoal, por acaso, não num lugar bonito, não tem na nossa frente uma vista agradável, com pássaro, rio e plantas com diversas cores. E um lugar calmo, sereno. Yeah. Lugar assim tá tá inspirou luz. Yeah, yeah, tá assim. Mi próprio gosta de ambientes calmos próprio. Yeah. Solidão, um bocadinho assim. Yeah. Se calhar, naqueles momentos, se calhar tá tem melhores produtos, né? Yeah. É, inspirações. Boi de onde na Cabo Verde? A minha é de João Varela, embora eu manhã bico cachorro come. João Varela. Nasce né, João Varela, do município de Ribeira Grande, Santiago. Um, eu fico uma zona perto da cidade velha, mas tem caminho para São Martinho, para Cadia, se vê? Yeah. Depois aquele que é reta lá, que também para Santana, mas tem esquiva, se tem João Varela. Uma comunidade pequenote, pouco concheiro também. Nice. Pessoal, Luís Gasta ele tá vive na França, ele tem 2 anos, Yeah. mas é também está seu ativo ou está fazendo seu criação na área de música, é, participa no último evento de concurso que acontece, promovido para Então Papé Comi. Yeah, então Papé Comi. Yeah. Onde que foi vencedor daquele concurso. E então isso coisa de música, Luís. Luís, quanto que quando se tive primeiro contacto com música, você tem recordação? Assim, música, por falar, desde pequenote, então, então, bom, já sempre sei desde pequenote, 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 Yeah. mas desde que não te lembra, então participa na igreja, então lá quem começa a dar os primeiros passos, que empreende e toca. Yeah. E depois lá quem começa a fazer algumas criações. É na igreja quem começa a tocar mesmo. E lá que aprendi a tocar Canta. guitarra? Sim, foi, em cada, nem vergonha de falar, foi um senhor alibânio que ensinou toca, que dá a minha primeira guitarra. Yeah. E a partir daí lá, bate explora, bate tenta aprender de mim para mim também, algumas coisas. E bo, dentro de género musical, você enquadra mais naquele, tem versatilidade ou tem algum que te puxou mais? Bom, não acredito mas minha versátil, segundo também jurados de concurso, Yeah. eles fazem um desafio de muda de a zona de conforto, bom, também nunca nunca cantava que zomba que cenas lá. Bom, a mim não acredito mas meu estilo musical é estilo calmo, Yeah. músicas para reflexão, música para os bons momentos e maus momentos. E se calhar é por isso que ainda nunca faz nada num trabalho que Oh, não. presta. Vamos ali. E, Pô, tá, uma música que você fazer hoje é que, Às é vezes que é não- consumido no mundo atual? Yeah, não dá pouco consumido. Ok. Pode ser que tenha pessoas que estão consumindo mais, estão consumindo na... E por isso está falando, mas na silêncio que tem bons produções, mas a gente está querendo ter aquele feedback, se tem pô, isso está Yeah. avanço, o que está avanço. Pô, não está fazendo música para nós, mas também para quem que está ouvindo. Yeah. Então, às vezes, aquele feedback, ele às vezes come pouco, mundo de música, eu conheço mais que mim. Yeah. É, por isso, avança nessa caminhada. Não sei, mas na Cabo Verde, meu tinha de fazer licenciatura. Foi na que área? Que área que você decide fazer formação? Bom, para um flow que ele tem que estar entra num outro campo. Primeiro, vamos fazer curso de cozinha, pastelaria na Escola de Hotelaria e Turismo. Para naquela época nunca podia entrar para a universidade. Um para modo que tinha nota para pedir a bolsa. Yeah. E eu tinha família até que tinha condições. Como a hotelaria pareceu uma oportunidade para pouco tempo, que depois não foi trabalho, uh, investi nisso, minha mãe investi nisso, me faz formação na hotelaria e turismo. E depois que começa a trabalhar, me faz licenciatura que é na área de tradução e interculturalidade. Interculturalidade. Então, essa coisa de cultura também chama um parte. Sim, sim, por isso a minha formação é que eu só traduzo. Yeah. Para uma área é aquela, para traduzir tem que cultura. Então tem que estudar cultura para poder traduzir. Nice. É que só faz português, pina francês, já está lá também, não. Tem que conhecer a realidade. Então, outro talento além de música, então é um bom cozinheiro, tem entendido de panela. Ah, ué, sim. Lá na casa, você é chefe ou mulher de catarês? Não, na casa é mim que está comando, é só ir para essa... Essa... Essa chamou, essa que boa aí para a panela? Não, tipo, é, que essa coisa de cozinha é uma coisa voluntária, né? Então, Yeah. a gente... E mandei fazer, bom, gosta de cozinhar para alguém comer, gosta de ver pessoas felizes e comida é onde que as... Ami ta fla-m é kes primeru kuza ki ta faze algen filís é kumida. Oh não. E dipôs ta ben kes otus. Pur isu N ta kuzinha ku amor pa N oia algen filís ó ki ta kume. Pur isu se des ki nu kontra bu sa ta kexa pa na kume. E não, mas pelo menos kel é ka mi ki sa faze. Ma nu ta nu ta diskubri algun kuza ki otu algen faze pa no sta dadu prazer ou não, né? Não, mas pamodi ten te fla ultimu tempu sa ta kume txeu. Ah é? Ki sta ansiozu. Ta kume txeu? N ta kume txeu. Ah, bu ka ta parse un di ki ata bai tudu ki kumida. Dja N fome Dja N subi 4 kilu na kel 2 ultimu mes. Bom, pessoal, Luís, dja nu rejista alguns momentu musikal ki N ta gosta di ben partilha ku nhos. E el ten, el ten se pájina na Instagram ki nhos pode sigi la. Di vez en kuandu el ta partilha algun múzika, ta toka ku se gitara, si, é kuza ki el gosta, múzika. I bu ka pensa nunka inda partilha kel bu don di kulinária pa E pesoas? ta sta la, Ta sta la tudu tanbe? sta la. Na nha Insta sta tantu e kuzas di pastelaria ki na fasi, pamodi N ka ta fasi so kuzinha, N ta fasi Yeah. pastelaria tanbe, Ah, ok. konfeitaria, bolu pa aniversáriu, kes senas di festa Kes la. kuza dosi si, bu ta Yeah, kes kuza dosi. Nton tudu N ta tene na nha Instagram. Kenha ki kenha ki ta sigi-m ô ken ki konxe-m dja más ô ménus dja sabe más ô ménus kuzê ki N ta faze. I bo, kal ki é bu pratu asin prifiridu ó ku ta fala di kumida? Bom, ami é meio difícil, é sima N fala kel dia, ami dipôs mi N ba Xina N fika sima ki es laba-m kabésa. Ami ka ten un kuza ki N ta fla mi kel-la ki é nha atrason prinsipal si. Sénpri N gosta di diskubri, N diskubri, N gosta di konxe novus saboris, mistura saboris. I mas pa oji nha nhas ária é ligumis pexi. Ligumis i pexi. Ke ligumis i pexi ki é kel ki más N gosta. N ta kume karni tanbe ma N ta prifiri ligumis ô pexi. E sen skese ma nha lazanha si di karni muída N ka ta dexa pa tras. Bom, bom, bons pratos. Ki si nhos fika ku agu na boka, nhos pasa na si Instagram, nhos pidi, na sim, na nhos essa pidi baba, moco. receita. Bu tive passagem na China ku fla, foi algum missão ki lebou la? Ya, normalmenti foi um projetu ki ki N staba na el, so ki kel projetu ka ben anda dipôs N ben imigra. Yeah. E dja fika si, mas. Ma kuze ku traze di Xina, asin, komu speriensia? Ami, básiku, básiku pamodi foi si, kantu staba na lisensiatura, N studaba 2 anu, dipôs N para di sko, di studa pamodi kondisons ku trabadju ka sa ta daba mi. Dipôs N txiga na un pontu di tantu kansera ki N ka sa prendeba. Nton pur isu ki N dizisti di universidadi. Dipôs ki N bai Xina, ki N kumesa arma papia algun, dos inglês la, pa N pode forma. N ben dja mudadu, N ben torna ben ingresa na skola di novu. N traze otu orizonti pamodi Xina é otu ladu di mundu, undi ki é 8 ora a más ki nos, ou seja, la é noiti li di i na Kabu Verdi é dia. Nton bu ta kaba pa vive un otu realidadi ki é fora di kel ki bu sta kustumadu. Di sertu forma, psikolojikamenti, kel spiriensa li muda-m nha manera di pensa. Aproveita oji tudu kes sena na familia, prinsipalmenti pamodi N staba lonji, N ka perdi nha tia, N staba lonji, N ka podia nen fla N ta kunpra un pasajen, N ta bai faxi N ta torna ben, pamodi é ka ka posi é ka era posivel. Foi mutu mistura di emoson ki N pasa pa la i kila kon serteza ta sirbi-m pa oji. N sabe ma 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 prusesu ki leba-m la oji ka kori tãu dretu sima N pensaba, ma spiriensa N tene. psikologicamente ki kela ta ben djuda-m pa restu di nha vida. Uau, bunitu. I bo, kal ki é sentidu di di vida? Vida é un spetakulu, sima Odair fla. Domo, ami ami é un algen ki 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 ta valoriza vida di un sertu forma. N ta kre vive di un forma diferenti ki mi pa mi obstakulu é kiston di detalhis. I N ta valoriza txeu família. Pur isu ki mi oji mi é kazadu, N kaza ku 25 anu, N ten nha família i pa mi vida é isu, é vive família, ka bu poi limitasons txeu dianti di bu odju, ou seja, ka bu ka bu da respósta antis di bu ten un respósta. Pa bu sema ku ten un sonhu, alvês bu ta fika ta kria kes spetativa negativa antis di bu resebe o verdaderu resposta di kuza ki bu sta prokura. Nton kel-la é un di kes pésimu kaminhu. Óras ki nu ten un objetivu, i pa mi na vida é isu, óras ki bu ten un objetivu, sunha ku puzitividadi. Ma sa ta realiza, ma sa ta vive-l, ma vida sábi. Ma ku sa ta imajina ma sa kume kuskus la di Kabu Verdi, si kre N ka sa kume. I bo, nes mundu, kuze ki ta traze-u más filisidadi alén di bu mudjer i bu fidju? Ami N gosta di pas, ami N gosta di ami un algen ki gosta di pas, ami N ka ten fadiga, N ta fla nha vida trankuilu, mas N ta gostaba pa mundu tinha, pa umanus tinha mas konsiderason pa kunpanheru. I bu ta odja gosi pesoas ta. Nem ka se fala na sentidu material ou algu do tipu, ma pessoas ta pui un sertus prioridadi na ses vida ki ora ki bu odja si umanu ka ta mutu entra txeu. Yeah. I mi kel é preokupanti pa mi. Kel é kes, pô, mi é txeu korason, nton. Porque é certo, se calhar não ta arma colega nesse aspecto. Pa mim tá falando, me txeu energia, me txeu, me mais energia do que corpo. Yeah. Me mais tá conecta mais com energia de pessoas do que próprio contacto físico. Pois. Você entende? E aquela no mundo, é mano, aquela que tá move o mundo, você entende? Energia, pensamentos. Pois. É que é básico. Yeah, imagina você ao lado de alguém, não tá conseguindo ter uma percepção para saber qual é dele. Entende? Se a energia que está em mano, não tá saber se se tá, tem para negativo ou para positivo, se está fazendo bem ou não. Yeah. Entende? Ainda cria a face tudo que essa energia que está Yeah, sentindo então, é bom. eu mais eu. Yeah. E, É, por isso que também que tem muitos. Assim, até falando, manter muitos amigos, mas né? Tem as amizades restritas, tipo, Yeah. mano, a mim que pode ser hoje um coisa, amanhã para ser outro, depois para falar, ah, destranca com aquele. Não, a minha, Yeah. minhas amizades, que que é verdadeiro, se conhece realmente o que que me é, ou que bem a casa, nunca te convidar a comer. Se você comer, se come, se você cresce, cada come, para mim, nunca insiste com isso. Te insiste. Meus amigos sabem, mas minha brincadeira, uma hora que eles me de apoio, a mim também, aquele primeiro alguém que está lá. Ou não? E nem que eu ponha problema, ou ponha dificuldade, ou ponha prioridade. Então, bem, logo já está crediura que busca, que às vezes tenta ficar mal. Depois, também fica mal depois, porque mesmo pensa realmente, mantinha outras prioridades, Yeah. que é família, que é mim mesmo, tá já está já, já faz já. Wow. E ainda te arrepende. Igor, não bem, você que você que saudade de terra? Cabo Verde, você É, tem minha mais saudade? família, minha família. Minha mãe, meus irmãos, minha filho, que tem lá também. E minha, esse meu falou, é famílias que mais tá comida ainda tem saudade dele. Que ela é notável, pô, ele não tá fazendo cachupa também. Ou não? É pessoas, é minha família, principalmente. É que lugares, é pessoas. Agora, que música assim que te definiu? Música. Uhum. Que Tem, música que tá definindo? tipo, tem alguma música que eu já ouvi, bota assim de fogo, que ela foi feita para mim, em algum momento. Tema é música religiosa, é Yeah. música de Tiago Brado, é um artista brasileiro, um artista católico, que canta só músicas relacionadas. Esse tema de música é verdade do tempo. E como meu nome é Elder da Luz, a minha gente quer chamar a ser luz para Luz. alguém. Então, Yeah. a mim tem sempre que a preocupação lá de ser direito com ele. De ir direito com ele. Embora nem sempre me é fácil, mas também é perfeito, né? Tem as imperfeições, se matura alguém. E mas aquela música lá está falando, por isso ame mais, abrace mais, vale a pena, lembra, mas a vida é curta demais. Uau, Então, para mim, aquela. nice. E bom, em termos de seleção, uma pessoa seletivo no que você consome? Yeah, ou é yeah. aberto a... Não, é seletivo, é Yeah. seletivo. Então, eu ouvi, principalmente na questão de música que você está falando, né? Yeah, yeah. Na música, é seletivo, nunca tá gosto, depois daquele concurso, ele fica a ouvir mais seu gênero, se para poder atualizar também, para a mim tem muita coisa que está passando na sociedade que está conta. E próprio minha sogra está falando ali, pô, não está na guerra de cultura geral, se, pô, que está perguntando ao presidente de tal, que me fala, manga sabe, não está na troça com ele, Yeah. manga sabe, está falando, ah, me licenciar, mas só que mim tá preocupa com o prende, com que não usa com de dia a dia. A mim que precisa de saber teu histórias de finais que amar muito tempo. Se mim que sabe vai te lá assim para um job de direção para um entende? Ou então se cada consegue fazer algo para ajudar minhas irmãos ou algo tipo que vale ter conhecimentos, se você ter prática, você ter prática. Então a mim mais ou menos assim, tá tentar equilibrar, fazer coisa, ou prende coisa que está servindo no dia a dia, não para ficar com ela acumulado, guardado. É por isso que mim tá busca muito área para fazer assim. Que até eu tô andando assim de um bocadinho constrangido a que as pessoas vão mandar fazer tudo. Mas imagina se não eu o que é tudo, nunca tá fazendo nada. Bom, eu falo, minha gente não descobriu a fazer doce, tem mais que nunca sabe. Algum outro talento que tem que nunca sabe ali? É, para falar a verdade, minha página de Facebook é chama Luz, Talento, Música e Arte. Yeah. Bem fazer uma abreviação para Talentarte, Talento e Arte. Mim tá acredita, mantém essa graça que Deus dá. Talento, independentemente de que área, não tá é máximo. Yeah. Mas se Kela ku odjanu garson. Yeah, nton bu, bu, bu ta kre, bu ta kre explora assim, de forma artístico na, na diversos. Então, bu fla aquele que você falava na off, mo, mo chega de fazer teatro. Yeah, yeah. Fazer uma formação de teatro na cidade. E é interessante, tudo aquilo que é área artística, gosta, gosta de, de explorar, de conhecer, de aprender. Nunca gosta de chega numa fase se, ora, se alguém me de alguma ajuda, aquele que seja, para ficar limitado, se que que sabe fazer, você entende? Que, é, é, para me fascinar, me querendo gastar um cara depois de para ali, querer ganhar ou algo do tipo assim. Mas aquilo é, mas é para a satisfação pessoal mesmo, para sentir bem comigo mesmo, que ah. tenta aprender tudo que as coisas que sabe. E, e música hoje, você já como uma satisfação pessoal ou tem alguma ambição dentro de, dessa área? Assim, uns tempos para cá a gente tem alguma exigência de fazer algumas músicas para a sociedade em termos de dançante e tudo que ela é mais. Mas para falar a verdade, minha, o que minha coração crê é fazer só música de conforto, é músicas que te toca alguém. Só no momento se meste yeah. levanta autoestima, se para botar botar sucutão. Ou seja, a mim gosta para sucutão, não. É aquele que é o objetivo na, na área de música. Só que, claro, com aquele concurso eu recebo alguns patrocínios que alguns promotores está dão esses, esses prêmios de maneira que eles creem, às vezes não está tentar, não está tentar adapta, mas no fundo, no fundo, na hora que tem que fazer trabalho, bom, tem alguns museus religiosos também. É, é só a ver com o coração, a ver com Deus, assim. Uau. Mais ou menos assim. Aquela quem é, para de não está falando artistas para aqueles outros campos lá no, no Sacheu, é né? Tem músicas para baixo, para divirte para todo lado. Mas então hoje um fraco desenvolvimento nas músicas religiosas na Cabo Verde. Então é para dizer Álvaro que está fazendo, é Alvarenga, mano, então é muito outras músicas, mesmo que tem que ser tão religioso em tempo de fanatismo e tudo isso. Mas mesmo, por exemplo, minha sonha tinha uma banda, por exemplo, que cantava naqueles grandes festivais, assim, música católica, assim. Yeah. Tinha até no Brasil que eles gostam, que assim, que não sei quem ainda gosta, ainda gostava próprio. E tinha uma banda de meu, assim, conhece estilo, conhece música, conhece coisas, mas ainda é possível. Ninguém sabe. Bem, tudo é ideia de gosto para frente. Um dia pode ser, tá? Nunca Yeah. pode descartar a possibilidade de futuro acontecer. Em termos musical e tudo que ele quer, música que botar hoje, mas tá sai, botar chama, tá condiciona o formato que a sociedade é. Uma música tá fazendo a sociedade ser, tipo em termos de influência, em termos de lida através de música, uma sociedade tá molda ou mais. Sim. Bom, aquele, aquele contexto ali é um bocadinho assim, é amplo, sim, é amplo para modo e música, esse massa falava bom, aquela hora de cenas de teatro. Yeah. É aquela questão de sentido e sentimentos. Música também é botar ouve, depois botar reage. Independentemente daquilo que ouve, botar reage de diferente forma. Mas também tem aquele outro área que às vezes nunca precisa de nem ouvir letra para aquela música comoveu, né? Para Yeah. tocou. Às vezes eu estou ouvindo música em inglês, que nunca tem nada, um exemplo, mas aquela música está calma, está fazendo eu sentir bem. Yeah. A mim acredita no ambiente em si, não só música, mas ambiente em si tá, é possível sim tem aquele poder de moldar pessoas. É claro que se a pessoa tem boa vontade também para mudar, que até muda, nem com música, nem com pedra, nem com nada. Uau. Não acredita também isso, mas a pessoa em si é, que está fazendo com que ele mesmo cria ambiente propício para ser mudança. Vamos lá, independentemente de o que está na nosso redor, nós que é responsável para nossa escolha. Então, se me ensinam, por exemplo, na minha trabalho, a maioria das pessoas só fuma, mas a minha é obrigada a fumar dentro do gosto. Yeah. E se me querer ganhar praia, para uma quinta brincar, fuma dentro do gosto, começa a fumar. É, então, aquela é também uma escolha pessoal. Claro que tem pessoas que, devido, também é uma área que eu gosto também, que é psicologia, que é devido a coisas que você passa na vida, alguns transtornos, que esta acaba para ser mais fácil, Yeah. é, entre aspas, ser uma presa fácil para que as coisas negativas. Então, lá sim, acredita uma pessoa, se está no bom ambiente, boas pessoas, esta acaba para ter que, ou também mesmo música, tipo, tem muita música que está coba, que está flá, coisa que pode. E tá acaba tudo entra no mesmo contexto. Yeah. Lá. Bom, pessoal, se meus rapportos não ali com luz, já não são cerca de 20 minutos de conversa, nem que está assim tão tranquilo que tá passas. E, Luz, eu tenho Bu ta kre fla-nu algun kuza antis di bu dexa-nu un toki pa nu final? Asi, o ki, bon, ta ser, ta ser espontâneo pamodi N ka tene nada si pode fla, N ka tene un kabla si pa N fla ma ma N sta preparadu. Pronto, nen N ka sta speraba ma nu ta tinha kes es feedback, ma N ta kridita u ki ultimamenti sa ta sa ta preokupa-m mas txeu é kiston di amizadi propi. Pesoas ka sa inporta ku amizadi di outru, ku konfiansa, ku mon ki pesoas ta da-u. É un série di kuza ki ami en si ta dexa-m tristi pamodi N sta lonji di nha mai, di nha pai ô di nhas irmon ki pamodi às vezes N ta fla ma nos irmon nos é txeu ki nos é sufisienti pa pa nu sta entri nos ku nos pa nu ten pa nu ser midjoris amigus di kunpanheru ki nu ka prisiza di fora pa konpleta. Mas ora ki bu sta lonji bu ta obi un realidadi diferenti. Nton úniku rekadu ki N kre dexa li se é kiston. É bo bu família i más ningen. Kila, ama bu família, bu mudjer, bu fidju i dimostra isu tudu dia. I pa bu ka dexa tarefas ô trabadju pa ser ménus ki kel ki bo é. Pur izénplu, tipu ómis, pur izénplu, es ta da ma es ta trabadja más txeu, es ki sta kansadu, ô ki txiga kaza, nton mudjer ten ki ta Fase kel-li, fase kel-la, nton kel kiston di ekilíbriu la, N ta atxa ma, pô, ma mi N ta fala txeu na kiston di kazal i família. Mi pa mi família é kel bazi. Nton nha nha rekadu é isu, ser más korason ku pesoas, da pesoas konsiderason i sô isu nu ta faze un mundu si kalhar más midjór. Sima Michael Jackson fla, eu e você. É isso. Nice, Ka tinha muita coisa de fla. É, boa mensagem. Mi ta atxa ma, ma kel ki u fali é suficiente. Luís, obrigado pa aceita sta li na nha lado pa fala um pouco. Mi ki ta ki ta agradece te, bu sa ta debeba, ma N fika ku vergonha cobra, ma bom, foi bom também. Ah, tranquilo. Pessoal, obrigado nhos ki txiga até li. Si nhos kre sabe más sobri es jovem, nhos pasa na se Instagram ou na Facebook, nhos ta enkontra alguns trabadju di sel i da-l suporti tanbe, tá? I inspira pa kuzas puzitivu, pa nhos faze kusa dretu. I Luís, bu fla ma bu tene alguns pratu la, nta oe kal ki N ta konsigi fase la na kasa? Bom, na nhas redes sosial é más é bolos, kes kuzas la. Ta poi alguns kumida asin. Mi N gosta di dosi, di faze dosi. Por akazu, la ki é nha forti, óki N ta sta na kuzinha asin, N ta inventa. É interessante. Não. É isso então pessoal, obrigado pa nhos odja-nu, nhos fika dretu. One love.